Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing malating korona ning pakalulu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Bang e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, darawan ko keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus, para king kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ko keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para king kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ko keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ko keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para king kapaglarinan ding kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ko keka ding katawan at daya, ing kaladua at kadiosan ning kekang tutung kaluguran a Anak, i Jesucristong Ginu mi at Talapangabus. Para karing kapaglarinan da ring kasalanan mi at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Alang-alang king malungkut nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Amen. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Amen. Banal a Dios, banal a mayupaya, banal a alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ning mabilug a yatu. Amen. Jesus, keka ke manalig. Amen. Ing Santo Rosario. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibayut ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upaya nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlu nang aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka pu banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios na ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding alang anggang kaladua, lalung-lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk, Jesus. Ibpa mi, atiu ka pu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti king banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin yu ke pung makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, at ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pa sa pu banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka pu banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti king banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabyus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Dios Ibpa, ligaya king Dios Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ding anggang kaladua, lalu na retang talagang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Talakad ta. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a king pangaDios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan, ipanalangin mu kami. Indung alang kayumanan, ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid, ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug, ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala, ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk, ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang, ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus, ipanalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang, ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug, ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya, ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu, ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap, ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran, ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan, ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi, ipanalangin mu kami. Lulunan ning kabanalan, ipanalangin mu kami. Lulunan a sukat irangal, ipanalangin mu kami. Lulunan nang makamal ning debosyon, ipanalangin mu kami. Rosang e paisipulaga, ipanalangin mu kami. Tore nang David, ipanalangin mu kami. Tore nang marfil, ipanalangin mu kami. Bale gintu, ipanalangin mu kami. Kaba ning tipan, ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua, ipanalangin mu kami. Tala ning munag, ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan, ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut, ipanalangin mu kami. Mapagampun karing Kristiano, ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles, ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas, ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas, ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles, ipanalangin mu kami. Reyna ding martires, ipanalangin mu kami. Reyna ding kompesores, ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes, ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos, ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana, ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua, kaladua at katawan, ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya, ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan, ipanalangin mu kami. Reyna ning meto a ketawan, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Talakad tamu. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie mu, yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ika ing pepalakuan nang anak nang Eva, Ikang pangingisnawan na ning malalam daralum keti makatatangis keti king karinan ning lua. Nga manawari patulunan me, baliktan mu kami karing mata mapamakalulu. Ampo ning mapupus ning pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran ing pangaku nang Jesucristong Anak mu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kabanal-banalan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamdan la, lain akamtan ing pangaku ra, king uli na naman Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Indung alang musing keka ke daralung, banaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming meitan, at ding sablang bansa, dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Indu ming malingap, ibie mu ing saup mu karing misalunan, layun pakayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Lukluk tamu pu. Dapat ning kapanisyan. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus sanay anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sising tulisan, anu kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud ku, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Virgen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a metatiat, ilug a maragul a penibatan na ning pakalulu ning Dios. Gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal. King malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakabya ing alang pasalamat a melalang. Aduan na keka king pakaluluan me ining mamintaksi keka. Bakang lukas a lugud, kalinis-linisan a indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kamanistilan. Papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting novena. Nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin king kanamay aldo. Kabanal-banalan a Virgen, wagas malino. Kanamay aldo. At maningning dang sulu da ring propeta. Siwala nang maramla ning Banal a Espiritu, lakwas pang damlat yumu ning siwala ra, ila na ngan ing pupurian da ka't pasalamatan. Birhen a miglakbe karing kabundukan pauli ning lugud mu. King pamanintun mu king pisan mung i Santa Isabel, at king e ugaling propeta't manimuna king anak mu, a i San Juan Bautista, a king uli mu meging banal ne kanita, at ing indu nang pigkalam ning grasya ning Banal a Espiritu, pagparalan pu ku, Indu, king dalawan mu ku king pamagampun mu, ban king uli ning malugud mung pamanadalo, mabating ing kabiguan a dalumdum ning kasalanan, at tuliran kung makatmuan king sala ning Banal a Espiritu, at ing lugud a aduan ku kanitang novena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Pamamasa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Tutu pin sa king migmula ing pamag-ari ning kamatayan, bunga ning pamikasala ning metung mung tau. Dapot lakwas tutu ing mie la't makipag-ari detang king kapamilatan ning Katawang Jesucristo, tinanggap maglapaw lang grasya at mipagkalam pangapabanalan ing kasalanan ning katau midalang kaparusan karing sablang tau. Makanyan mu naman magdalang bie at kapatawaran karing sablang tau ing dapat nang makapagbanal ning metung mu namung katau. At nung makananu lang meging makasalanan ding dakal pauli ning e na pamamintu ning metung mung katau, makanyan la naman mipabanalan arapan ning Dios ding dakal pauli ning kapamintuan ning metung mung katau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Siklaud tamu pu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo pu ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo pu ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapagkumbaban a mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamikiagat pamikametung ding manungkulan a bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding mangingalu, sampat at dimla king panaun, palakuan mu ing salut, palabungan ing kayatinan at ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, a nung nu ka magari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampo ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Kagalangan king Indu ning Kapaldanan. Ika ing kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatpus ya, ing Dios depat na mu, keka pu Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karing Juda, ume ka pin ba meng panuanan tambing ing kabuktot nang Isabel, itapawa mung tiparan, Mariang kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karing piramdan mu, busal ding mabanding tau, ditmang alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karina ko miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun, itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, anyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintunan ye i Kong Joseph, king templu ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panaun king lasa na, dimdan mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapagkumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang sa aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay ta, e minulad katayaman ing Korderong mamung asal. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pegisan ing bagsik da't sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pepamisan, purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a purpura, at saka re pitungan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngara, alang mangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pasbul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panyambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, dirian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. E pesabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning meyari na ing sakit na ampong lasa, miyagi yang alang angga i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pangaganap na't miustu ing 40 aldo, pepaitas ne pin tutu banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keti king yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung tronu matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan ampong kalinis-linisan a Indu, Virgen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana, Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung De Los Remedios. Ipanalangin mu kami, Virgen a makanono karing salunan. Ba mi lang apaintuliran na bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunuanan at kalinis-linisan a Virgen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampong apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong magari kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Virgen de los Remedios. Ba mi lang apaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampong Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampo ding kapara ming tau, keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Amen. Amen. Thank you. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasang ini kabiayan na, mibusal kening sigwa. O Indung Virgen, O Maria, mipnu ka king grasya, kung magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung maldamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasang ining kabiayan na, mibusal kening sigwa. O Indung Virgen, O Maria, mipnu ka king grasya. Aku keka, ampunan mu ku sana. Siklaud tamu pu. Dapat ning pamagtagulaling king Nuan a Birhen, kambe ning pamanalangin para king pangaulu na ning bansa. Keka, o banal a Indu ning Dios, Virgen de los Remedios, a mamaus kekami ban lumapit king Anak mu, i Santo Cristo del Perdon y Caridad. Ipayabut mi iting dalung ning manyawad kasaupan, at iyaklis ing panigapu ming mipakaluluan kaniting masakit a daralanan mi kaniting panaun a iti. Balu mu la ring kasakitan mi, at kaplas a ngeni panamdaman mi. Ikaming maliligalig mung anak, king pamaglakad mi, panamdaman mi ing pile kami kekaba na ning makaba at alang kapiuhan a karinan ning dalumdum. Panamdaman mi, balamu mo ing dalumdum, ya na ing mimiral ngeni. Panamdaman mi, ala kaming akarapat patuknang king pamag-ari na ning dewakan. Antimo ing kamandag ning sama, kasakiman, pamangandiriya, keyalan pusu, kamua, at keyalan masabal a gagapang, kalupa na ning ubing a makasadyang mikulaput kekami. Balu mu ing banta king mabilug a yatu, ning sakit at kamatayan a panibatan ning kaligaligan mi. Balu mu la ring kapanyaran at kalaraman a aldo-aldo pupukul da kekaming anak mu. Balu mu ing gagapang a pamanamuyut ning bastus at makapanasakit a amanu at dapat a tuturing da namung makatula, katanggap-tanggap, lalu pakiapusan da na ring dakal a tau. Balu mu ing mapanyamsam a upaya ring alang Dios a dayuhan karing dagat mi at king bansa mi, manabusu karing yaman natural mi, at dadakurak king dignidad mi. Balu mu ing korupsyon, marok a kapagnasan, pamaglinlang, kapamiraitnan, kasakitan a hayagan nang mipaburen king paralan ning pamisane mi king politika at pamanintunan. Malugud a Indu, pagparalampu mi, isitsit mu sana king anak mu, king ing alak mi makukurilyu na. Abating mi na ing yumu at tula ning pangayanak ming pakamalan mu. Makatibis na kami, malulumud na kami. Iligtas mu kami, ipagparalampu mi, ipakit mu kekami ing metung kang indung malugud kekami. Ngening gagawan mi ya iting dapat ming pamagtagulaling keka, o kaluguran a Indu, akwan mi na king saupan mu kaming munye patutu king pamibalik ning kagalangan king bie katuliran, kapayapan, integridad king bansa mi. Mananu na sanang ing mangabus a upaya ning katutuan, managumpe ya king sablang kalaraman, kapanyiran, at mapaglinlang a kararaptanan. Mananu na sanang ing mabie danum ning pakalulu, patda na ing duruluk a lalablab ning kamua, pamikasama, pamanasakit, at pamanyalipit. Mananu na sana ing bayung pinanari ning kapayapan, atangalan de ring sabla, manamdaman king ala lang akarapat, at mananu na sanang ing hustisya at kapayapan, dalawan na la ring balang pusu. Mananu na sana ing pangabulag king dewakan, at keyalan nang panamdam king pangalat kalaraman, pasampyo, pamanyapat pamag-iganti, pamanasakit at marok panasbuk, maulu ya king kapamilatan ning pamanagkil ning malugud a gamat ning Anak mu. Isubli me kekami ing kalam ning lua ning pamanyisi, ing kalam ning pamagbitkil kasalanan, at ing kalam ning kapagpakumbaban, maglarin king kasiran at perwisyu ding kasalanan a depatan mi. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King pamamuge na ning anghel, ing pangatau at ing pangaDios, misasanmetung la king sepupunan mu. Saupan mu kaming makapagbalik king pamisasanmetung king bansa mi, a misagsagan pauli ring dakal at miyayaliwang kasangkanan. Balu mu la ring isla at amanung sisuan mi, at kultura ding relihiyun a mikakaliwa kekami. Balu mu mu naman king ding sugat ning misasagsag at marinat a pulitika busal mi, makakalat at malalam na la. Balu mu la ring bangin a mikakawani pilatan ding pakakalulu at makwalta, pilatan ding tahimik mung kekaldan at ding mayupaya at maimpluwensya. Dapot, balu mu mu naman king deting isla misasanmetung la king banal a lagyu ning Anak mu. Balu mu king sadya mi neng iyagkas ing metung mung lengguahe ning lugud. Bayu mi pa pigmulan ing samba, kwalta at pibandian a e pipagalan, pamamatakut king pamanatili at pamipasasa king posisyun, king altar ning sama, panagkas, palmura at marok a panasbuk. Mananu na sanang deting pamisagsagan kagulutan mi, kasiping mi, busal mi, at king arapan mi, malaso la king kapamilatan na ning upaya ning krus at kamatayan ning Anak mu. Uling pauli na niting waga ning krus, atagpuan mi ya ing kapaldanan at kaligtasan. Linakad na ka busal mi, antimong metung a maglakbe indu. Keka ba ning istorya mi ban manatag tagumpe kekami, king pamakilaban karing kasalang mi, at pamipabalik karing mengabating akalayan mi. Kaulan mu kaming anak mu ngening keka ba ning pamaglakbe king kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Ban parati yang atatandanan ing paintungulan ning banua a manenaya kekami. Potang ing kasalpantayanan mi keka malilibak ya, at ing kapanayan mi banua pikatulan de ring mayupaya karing trono ra. Ibalikid mu la ring panimanman mi karing mata mung mapamakalulu, at turuanan mu kami, antimong metung a indu, ing kapilan man ing dewakan, aliwa ya ing talwing amanu. King ing tagumpe, mangaintulid ya king pastul a anak mu, at kaya mung bukud king ing buntuk ning ubingan, malalagua neng mangadamusak at madaldak, antimo ing mipangaku na. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. E wari, kanita pang minuna, mesabi na, ing Ginu managumpe ya babo ning mabangis a kasalang. Ing dragon asambut ne, arakap ne at apapate ne. King saguling penandit, ing marok at ustu yang magbabo. Dapot katataluyan ning Ginu, papanyambutan ne ing katutuan, ing hustisya, ing pamagmasakit, at kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Atsu ka king banal a kapulungan, kabang panenayan deng tipa ring disipulo ing Banal a Espiritu. Ipanalangin mu, akamtan mi ya sanang pasibayu ing kalam ning bayung pangabait, ban tune makapibie-bie kami king upayang miyabie kekami maging anak ning Dios. Mananu na sanang ing pamikakapatad mi, pauli na ning pangabinyag mi, wasan, ituki, at ilumud deting pamisagsagan a ibat kang Satanas. Mananu na sanang ing kasalanan a mana ning pangmakasariling e pamamintu king kaburian mu, maos king kapamilatan na ning daya ning Anak mu. O malugud a Indu ning Kapaldanan, makagani king alang dungis a imalan. Timawa ka karing sablang bansa, ibat pa king penandit ning pangakagli mu. Panamdaman mi ing parusa ning kasalanan a bibekut mi karing katawan mi, karing pamilya at komunidad mi. Sasaingsing kami king sakit ning ala kaming akarapat. Panamdaman mi na ngeni ing pamaglaso ring ulad a ngangatngat karing kaladua mi, anggang mabie kami pa. Uling penggulutan mi ya ing Anak mu, at ika antimurin. Menalakad kaming dakal a makagulung tore ning Babel, at menalakad kaming templo para karing e tutung dios ning pamikasama at pamipagkamua. Kelingwan mi ne ing lugud a pengaku mi keka, at ing malambis a lugud mu para kekami. Kelingwan mi king ing yatu, mikabus ya king kapamilatan na ning pinaku ra, e king kapamilatan ning papapaku keya. E ka sana sasawang payaslag kekami king makaindu mung kapanayan. Ika sana ing maging kasngawan mi king kaligaligan, at ing sala mi king kasiran lub. Saupan mu kaming anak mu a anib ning banal a kapulungan ning Anak mu, manatiling tapat king pamagtagulaling mi keka. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O Ginu ming Jesucristo, Santo Cristo del Perdon y Caridad, misasamban at mipapaligayan kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, kukumuna nang mipnung lambis ning Indung Birhen. Tanggapan mu ing daun ning ganap a pamagtagulaling king pusu nang Indu mu, king kapamilatan ning upaya na naman niting Banal a Espiritu, a tinipa king banal a kapulungan king silid, babo kanitang Pentecostes. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Keka kami ngan, isubli mu kami king pusu mu, at karin paburen mu kaming manatili anggana king kawakasan na ning panaun. Uluan me ing balayan mu, uluan me ing bansa mi, tirisan me ing buntuk ning ubingan, at tairan mu kami papunta karing bayung banua, at king bayung yatu a malambat mi nang pagdulapan. Ing malugud mung pangaku karing tapat at e mangaintulid mung anak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin king Virgen de los Remedios. Kanuanan a Indu, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ngening aldo iti, lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu, antimong metung a anak a pupulayi karing gamat nang ima na, manintun kasngawan, lugud, at lingap. Suluan mu kami ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mika katahimikan na ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi, king abayan mu kami king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a daklat papunta kang Jesus. Ipanigapu mu king anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan, layun ipanalangin mu kami, ban misan a aldo, akua mi yang asamban ing Dios king banua kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de los Remedios, Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu pu. Balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepu na ning bie mi. Ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanwanan ning sepupunan mu. Bapu Reyna, Indu na ning pakalulu, Bapu Reyna, bie yumu panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, pakisnawanan mi, daralungan mi, mangatatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepu na ning bie mi. Ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanwanan ning sepupunan mu. O mapamakalulu, Pamaradyan taya pu ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ne ing Virgen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santa Maria, Indu na ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios ning kaladua mi, at ampat king pamamalita na ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kasakitan king krus, apakyabutan mi ya naman sana ing ligaya ning keyang pangasubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya ra ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya ra ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo pu ing sadya ra ligaya ibat ing kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Matunga ya at makabaldugan ing kekatang pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da ri Rene Niño del Rosario, Jeanette Laksamana, Joel and Yan Ubaldo and family, Carmelita Buan and family, Angelica Abarquez, Tess Yap, John Irvin Dungca, Gemma Erwina Calixtro, Macabali and Carangian family, Mel Ignacio and family, Susan Bongato and family, Benji and Net Manalastas, para king makapasubaling kapagnasan da ri Arceline Adriano, Nicole and Merce Kayanan, Aguas family, Elmer and Luz Biminda Dungca, Doctor Joshua Elmer, Doctora Katrina Dungca, Jonah Eliza Dungca, Minette Ignacio and family for safety travel. Para karing malagwang kapaldanan da ri Keshawn Glover, Danny Delaney, at para karing kaladwa da ri Warlito Junior, Angela, Anastasio, Loreta, Reverend Monsignor Rustico Coronel Cuevas. At pakiabe tala naman pu king kekatamu pung misa, para king kapasalamatan da ri Reynaldo and Remedios Garcia and family, Dan and Criselda Barrett and family, Dean Zheng and Angel Bondoc, Mother Mary Augustine Cruz, OP and community, Sister Remy Pangan, OP, Sister Socorro Lucero, OP and community, Kenneth Ray, Luis Mary, Eliza and Luis and their families, Nida Di Marucut and family, Victor and Erlinda Tiglao and family, Paulo and Pearl Velasquez and family, Erwin John and July Humanyan and family, Jojit Manarang and family, Mary Ann Ubaldo and family, June and Ditas Gutierrez and family, for the intention of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, for the safety and protection of Celso and Bel Velasquez and family, for the complete healing of RJ Alonso, Randy Sarmiento, Belen T. Gonzalez, and for the eternal repose of the souls of Engracio Garcia II and Pasita Guevara Garcia, Crescencio, Pasencia, Ricardo, Vicente and Raymond Songco, Beatriz Ocampo, Josefina David, Martina Manlucu, Marian Bondoc, Dante Songco, Sister Mary of Sacred Heart, OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildus Maria P. Maramba, OSB, Elidia T. Tenco, Jane D. Ochenco, Reynaldo Songsong, Silvestre Sunga, Ed Lorenzo Manarang, Roberto S. Ibe, Mass sponsor, Makasiog family. Talakad tamu pu at makiabe king pamagkanta king dalit a pamuklat. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios. ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kekatamung kasalanan, pagsisian tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Yagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan, uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iparala mu ing upaya ning ebanghelyo king yatu, anting metung a babie-bie lebadura. Katmuan mu sana king Espiritu nang Kristo, ring ausan mung mibie-bie busal ning yatu at busal ding keyang pigagap. Saupan mu la king obra rang mitalakad king alang angga mung kayarian keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at mag-aring kambe mu king kametungan na ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Sukat yu kaming tunggen talasuyu nang Kristo, at mipanibalan karing lihim nang katutuan ning Dios. Metung ya ing bage mayayawad king taung mamaala, yapin ing maging tapat ya sa. Alang nanu man kanaku ing atulan yu ku king piyukuman. Uling aku man e ke atulan ing kanakung sarili. Malinis ku konsensya, dapot e na buring sabian nita king ala kung kakulangan. Ing Ginu ing matul kanaku. Inya e kayu sukat mamatul kaninuman, bayu miras ing oras. Manaya kayu angga king panyatang na ning Ginu, a munye kamasalan karing mangalalang a lihim at mibulalag king makasalikut dang parasan ding sablang tau. Kanita na tanggapan king Dios ning balang katau ing kapurian a mangaintulid keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kaligtasan ding tau makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran anting aldo neng kaugtuan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap kekang daptan, ban manatili kang ating tuknangan. Uling kaluguran ning Ginu ing katuliran, inya ding taung tapat keya kapilan man e la painggulutan. Dapot, lahi ring darapat dewakan keya lang wakasan. Ing kaligtasan ding tau makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan ding tau makatuliran king Ginu manibatan. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngara ding mapilan a tau kang Jesus, parati lang mag-ayunu ampong manalangin ding alagad nang Juan, at antimurin ding alagad ding Pariseo. Dapot ding alagad mu, e la mangiling king pamangan at pamaninum. Nganang mekibat Jesus, Isipan yu kaya, ring bisita king kasalan, makapag-ayunu la kabang kayabe re pa ing lalaking kakasal? Agyang makananu ali la. Dapot, datang ing oras a mikawani ne karela ing lalaking kakasal at kanita na la mu makapag-ayunu. Salita ya namang Jesus karela iting talimhaga, ngana, Alang taung kakuang kapirasu king bayung tela ba neng panagpi king lumang imalan. Nung daptan na iti, apirasu ne ing imalan ning bayu, at iting kapirasung telang bayu, e ya mibage king luma. Ala mu namang taung maglulan bayung alak karing laun a lulanan a megawa king balat animal. Nung daptan na iti ing alak a bayu, at dasan na la ring laun a lulanan, at miyugse mu ing alak, at ding lulanan mangatdas la. Sukat ilulan ing bayung alak karing bayung lulanan a gewa ibat king balat animal. E na buri ning ninuman ing bayung alak kaybat nang mekainum king lumang alak. Ing lumang alak manyaman kesa king bayu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bawal daw magwalis kapag may nakaburol. Bawal daw maligo kapag may patay. Pag nilibing daw yung patay, dapat sirain mo yung rosaryong hawak niya. Bawal daw tumuloy sa pupuntahan kapag may nasalubong kang pusang itim kasi madidisgrasya ka. Bawal umalis ng bahay kapag kumakain pa yung kapamilya mo. Dapat iikot muna nila yung plato kasi mamalasin ka o madidisgrasya ka. Ang dami pong bawal. Ang daming bawal. Pero ang tanong, sinong nagsabing bawal? Kung tatanungin po natin yung mga medyo matanda sa atin, ang sagot nila, sinabi kasi ng matatanda. Sinabi kasi ng matanda, bawal daw yan, bawal daw yan, bawal daw yan. Ang tanong, sino yung mga matatanda? Ano ang pangalan ng mga matatanda? Hindi nila alam. Ang problema, bakit ka naniniwala sa hindi mo kakilala? Isang bagay kung bakit po hindi umuunlad ang Pilipino, kasi madaling maloko. Mahilig maniwala sa mga bagay na walang basehan. Anong tawag natin doon? Pamahiin. Pamahiin, superstitious belief. Bakit meron pong mga superstitious belief? Well, according to my professor, Monsignor Sabino A. Vengco Jr., Doctor on Sacred Theology, ang tawag po dyan ay sariling tuklas ng kaalaman. Dahil nung unang panahon po, ang mga tao, ang mga matatanda, they cannot explain it scientifically and they cannot explain it theologically. That is why they invented their own sariling tuklas ng kaalaman. Bakit daw bawal maligo kapag may patay? Hindi ko alam ano yung explanation nun. Ako po mismo hindi ko alam. Kapag may patay, kung 7 days nakaburol yung patay at hindi ka naliligo ng 7 days, may susunod na mamamatay. Bakit? Mamamatay sa baho mo kasi hindi ka naliligo. Di ba? Kung 1 week nakaburol yung patay, edi 1 week kang hindi maliligo. May susunod na mamamatay dahil mamamatay sa baho mo. At yung isa pa po, kapag naglilibing, pinuputol yung rosaryo para daw walang sumunod. You know, my dear friends, that is sacrilege. Alam niyo ibig sabihin ng sacrilege? Out of respect to sacred objects. Ang rosaryo ay sagrado. Ang rosaryo ay banal. Ang rosaryo ay benditado. Ang rosaryo ay ginagamit na kasangkapan upang tayo ay mapalalim sa ating buhay panalangin. Bakit po puputulin ang rosaryo? Ang rosaryo ba ang simbolo ng kamatayan? No. A rosary is a symbol of your prayer. A rosary is your way to communicate to God. Bakit mo puputulin yung rosaryo? Dahil hawak ng patay yung rosaryo, puputulin mo para walang sumunod? That is sacrilege. Walang pagpapaliwanag, my dear friends. Well, para po sa mga taong close-minded, para sa mga taong very rigid mag-isip, They cannot explain it scientifically and theologically and even philosophically. Naniniwala sila sa mga bagay na walang basehan. At ang sasabihin nila, "Eh, wala namang mawawala kung maniniwala tayo." Ang sagot ko, may mawawala. Bakit may mawawala? Sinasabi ng Catechism of the Catholic Church, Article 2117, na ang paniniwala sa mga pamahiin ay kasuklam-suklam sa harap ng Diyos. Sinasabi ng Deuteronomy chapter 18 and chapter 19 na ang paniniwala sa mga superstitious belief ay kasuklam-suklam, abominable before the face of God. Yan ang sinasabi ng Biblia. At yan ang sinasabi ng doktrina nating mga Katoliko, Catechism of the Catholic Church. That's why, my dear friends, may theological basis. Kung sasabihin mo o gagawin mo ang isang bagay, siguraduhin mo na meron itong scientifical at theological at philosophical at logical explanation. In today's gospel, my dear friends, these Pharisees, inano nila si Jesus, no? Parang tinanong nila, they questioned Jesus. "Why do the disciples of John and the disciples of the Pharisees fast, and your disciples do not fast?" Well, for the Pharisees, they follow the law of Moses in a very strict sense. They follow the law of Moses word for word. As in talagang rigid. They are very rigid upon following the law of Moses, the law of the Torah, no? The Torah. So kung ano yung nakasulat sa Torah, kung ano yung nakasulat sa batas ni Moses, they will obey and follow it without thinking, no? Hindi na nila iisipin kung ano yung magiging outcome, basta they will follow it word for word. The trouble with the Pharisees was that the whole religious outlook of Jesus was so startlingly new, they simply could not adjust to it. The mind soon loses the quality of elasticity and will not accept new ideas. Close-minded. Very rigid, no? Hindi sila tumatanggap ng bagong idea. They do not know that these Pharisees, they do not know that Jesus Christ is the fulfillment of the law of Moses. They do not know that Jesus Christ is the fulfillment of the Old Testament. Jesus came not to change the Old Testament, my dear friends. Jesus came not to destroy the Old Testament, but Jesus came to give fulfillment to the Old Testament. Jesus Christ is the fulfillment of the Old Testament. Kung ano yung sinasabi sa Matandang Tipan, di ba? Yung mga hinulaan ng mga propeta, yung pagdating ni Jesus, sinabi na ng mga propeta yan nung unang panahon. Hinanda na nila yung pagdating ni Jesus. So the New Testament, the coming of Jesus, my dear friends, is the fulfillment of the Old Testament. That's why Jesus Christ did not change, did not destroy, did not abolish the law, but He fulfilled it. Binigyan po niya ng linaw, binigyan niya ng pagpapaliwanag. Lalo po niyang binigyan ng emphasis sa mga tao. But these Pharisees, yung kontrabidang mga Pariseo, they cannot accept Jesus. Why? Because they follow the word of Moses, word for word, verbatim, no? We should never be afraid of adventurous thought. If there is such a person as the Holy Spirit, God must always be leading us into a new truth. May bagong kaalaman na dapat gamitin mo yung logic mo. Binigyan ka ng Diyos ng kapasidad para mag-isip. Binigyan ka ng Diyos ng kapabilidad para gamitin mo yung intellectual capacity mo. Don't say na, "Eh, ganito kasi akong ginawa ng Diyos eh. Ganito kasi ako, mahina yung utak ko, mahina yung ulo ko." Don't say that, my dear friends. You are insulting your Creator. Kapag sinabi mo sa sarili mo, "Mahina ako," kapag sinabi mo sa sarili mo, "Bobo ako," kapag sinabi mo sa sarili mo, "Hindi ko kaya 'to, ganito kasi ako, you must accept me for what I am and for who I am," oh, you are insulting your Creator. Why? Because during creation, the best gift of God to us is intelligence, free will. And that makes us differ from an animal. We are rational beings. Meron tayong pag-iisip. Kaya dapat ginagamit mo yung pag-iisip mo sa bawat bagay na ginagawa mo. Hindi ka lang naniniwala sa mga sabi-sabi. Dapat merong kaakibat na pagpapaliwanag. May kaakibat na logic, may kaakibat na scientific explanation and theological explanation, no? Kaya, kung maniniwala ka sa mga pamahiin, hindi ka uunlad. Hindi ka uunlad. If you will believe on those things that cannot be explained by science and even theology, you will not prosper. You will not transcend. As a human being, we must transcend because we are becoming. We are becoming, my dear friends. Don't be stuck up to old knowledges. Ganito kasi eh, ganito yung sinasabi ng matatanda, ganito yung dati. Of course, we should love tradition. We should respect tradition. Kailangan nating tanggapin, mahalin ang tradisyon, even history. Pero may mga bagong kaalaman, may mga bagong bagay na natuklasan. And yet, our standards of orthodoxy are far older than that. The person with something has new, always to fight. Di ba? Yung mga bagong may kaalaman, yung may mga bagong nadiskubre, they must fight for what is true. Example, Galileo. Galileo Galilei was branded a heretic. He was called heretic. Why? When he held that the earth moved around the sun, he was condemned and he was called heretic. Pero ano yung nangyari? Dahil yung mga tao nung unang panahon, ayaw nilang paniwalaan yung bagong kaalaman, ayaw nilang paniwalaan yung bagong idea. Kaya anong tawag nila kay Galileo? Heretiko. Pero totoo yung sinasabi ni Galileo. Joseph Lister had to fight an antiseptic technique in surgical operations. May bagong kaalaman, may bagong natuklasan. Sir James Simpson had to battle against opposition in the merciful use of chloroform. We should never be afraid of new methods, my dear friends. These Pharisees, these scribes, they are afraid of new methods. That's why they cannot accept Jesus. They cannot accept who Jesus is because they are afraid of Jesus' teachings. Takot sila sa mga sinasabi ni Jesus. My dear friends, in the gospel, pinaliwanag ni Jesus sa atin kung ano yung nararapat, kung ano yung totoo, kung ano yung logical, kung ano yung scientific na rin, sinabi ni Jesus. Hindi mo pwedeng ihalo yung bago sa luma at yung luma sa bago. Dahil kapag hinalo mo yung bagong alak sa lumang lalagyan, sa sobrang lakas nito, anong mangyayari? Masisira yung lumang lalagyan. So, these Pharisees, my dear friends, kailangan maging open-minded sila. Matigilan nila yung kanilang pagiging rigid. Sa buhay natin, try to examine yourself. Are you close-minded or open-minded? Di ba? May dalawang klase ng tao sa mundo. The analytical thinker and the global thinker. Sino yung mga analytical thinker? Halimbawa, nakakita sila ng pare sa mall. Yung pare, may kasamang babae. Iisipin ng mga analytical thinker, "Ah, si Father, may kasamang babae. Baka pinsan niya yan. O baka kapatid niya yan." Pero para sa mga global thinker, yung diretso lang mag-isip, "Si Father may kasamang babae, may syota." Sinubukan ko pong gawin yan, my dear friends, nung seminarista ako. Nagpalit po ako ng profile picture sa Facebook at nakasakay ako ng bisikleta. Nagpa-picture kami dun sa parade grounds, dyan sa Clark. Alam niyo po yung babaeng nakasakay sa bisikleta, kamukha ni Christine Reyes. Totoo. Tignan niyo man yung Facebook ko, yung profile ko. Kamukha ni Christine Reyes, nakaangkas sa akin yung babae, nakaangkas. Pinost ko yun. Ginawa ko pong profile picture. Ang daming comments. Alam niyo po yung sabi ng mga nag-comment? "Di ba seminarista ka? Di ba nagpapari ka? Bakit may kasama kang babae? Hindi ka na ba magpapari? Girlfriend mo ba yan?" Pero meron pong isang nakakakilala dun sa babaeng kasama ko. Sinabi niya, "Father, brother, ang ganda pala ng kapatid mo." Di ba? Kapatid ko po yung kasama ko. Kapatid kong bunso. So, para sa mga close-minded, mag-iisip sila ng negatibo. Pero para sa mga open-minded, malawak yung pag-iisip nila, bukas yung pag-iisip nila, hindi sila mag-iisip ng masama. Papalawakin nila yung kanilang pag-iisip. My dear friends, again, as I have said, one of the best gifts of God to us during creation is our intellectual capacity. Gamitin mo ang iyong pag-iisip sa tamang paraan. Gamitin mo upang lalong lumabong yung kaalaman mo. At yung kaalaman na yan, gamitin mo sa ikararangal at ikapupuri ng Diyos. Don't be close-minded like the Pharisees in the Gospel, but be open-minded. Amen. Talakad ta pu. Panalangin ding malda. Ginung Jesus, e mu binang pagnasan ing kekeng panlual a pamanupad, matutula ka king kalinisan da pusu ring tau. Ngaming manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, mibayu la sana kapamilatan ning bayu nang turu ning Kaduang Konsehu Batikano a inanyag ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kailangan manaral karing aliwa. Kapilan man sana e la mamilosopu o babie oratorical a obra, a obra maestra a bukud mung para king palakpakan ding tau, nune munye lang patutu kang Kristo king kapaniwalan a mitmung kababan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang e makaramdam king amanu ning Dios, agad la sanang mirinan at tanggapan da no sanang mitmung tula ding misionerung miyatad karela kang Kristo at king keyang mensahe ning kalayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang mabibie malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana e ta lulug king isanumang pamipagkompromisu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, e mu kailangan ing panlual ming pamanupad, dapot e mu buring ilako uling balu mu ing pauli ring tau kami kailangan mi la ban apapanatilian mi ing kekaming kasalpantayanan at debosyon. Agampanan mi no man sana kambe ring matalinong kaisipan at pusung mitmung lugud keka at karing kapara ming tau, ikang mabibie mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la keya ding ain ning kayapan. kalamidad ban ing kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tinubud me ing Anak, ing kekang Anak, ban iligtas ing mabilug a yatu, kapamilatan ning keyang sakripisyo. King upaya niting ain, saupan me ing meto a balayan, ban akat mu ne ing yatu king Espiritu nang Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ning sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal, at mayupayang Dios, mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, mapalad ya ing daratang, mapalad ya ing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi, O Ginu, ing lugud mu kekami. Lugud a tapat, lugud angga kamatayan. At ngeni magmasusi kami, uling kayabe ra ka, matibe ming sasalpantayanan ing akit da ka. Potang datang na ka, potang datang na ka king kekang ligaya. Gaganakan mi, pagmasusyan mi, sasalpantayanan mi. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagpakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe nang Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong banal, at ding Tomasinong martir, a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Amen, amen, Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kaharian mu, Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kang mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis O ini ing Kordero ning Dios, o ini ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Remember Despise not our petitions, but in thy mercy hear and answer me, O Mother of the Word incarnate. Despise not our petitions, but in thy mercy hear and answer me. Hear and answer me. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sana ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, kung upayang tinggap mu king Dios, patulundungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masipit a panaun, masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pamangalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu at king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Iti nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king maglapaw mung lugud at pagkaluban mu kaming bayung tetagan kaniting pamisulu-sulung Eukaristia. Mananu na sanang ding taung ausan mung magobra keti king yatu maging masikanan lang saksi ning katutuan ning Ebanghelyo, at gawan me sanang metung a mabie pangatsu busal niting yatu, ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo, Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Ing Birhen kekeng patulunan, ikang minie tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ing bayus at buru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisaban ampon ding bisitas, a keka delawan, o Birhen a maslang, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dapat keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu keti kapus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunas, panalangin mu ke king Dios. All that I am sings of a God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children.